Ҫут ҫанталӑк газӗпе усӑ курнӑшӑн вӑхӑтра тӳлесе татмалла. Сивӗ кунсем пуҫлансассӑн ҫак ыйту пушшех те ҫивӗчленет. Ҫут ҫанталӑк газӗпе усӑ курнӑшӑн укҫана вӑхӑтра тӳлеменнипе республикӑра парӑм пур. Ӑшӑтмалли тапхӑр пуҫлансан вӑл тата 1,2% ӳссе миллиард тенкӗрен каҫнӑ. Ӑшӑпа тивӗҫтерекен хӑш-пӗр пӗрлешӳсем газпа усӑ курнӑшӑн укҫана тавӑрса паман. Ҫӗмӗрлепе Шупашкар, Канашпа Улатӑр хулисенче тата Вӑрнар, Сӗнтӗрвӑрри, Шупашкар, Етӗрне районӗсенче ӑшӑпа тивӗҫтерекен пӗрлешӳсем пысӑк кивҫене кӗрсе кайнӑ. Ӑшӑтмалли тапхӑр пуҫлансан Канаш, Хӗрлӗ Чутай, Муркаш, Пӑрачкав, Вӑрмар, Ҫӗрпӳ районӗсенче пулӑшу укҫи паманнисен йышӗ хӑпарнӑ. Республикӑри строительство министерствин ӗҫченӗсем суд приставӗсемпе ҫак ҫивӗч ыйтӑва татса парас тӗллевпе час-час районсене тухаҫҫӗ. Тӳлеве вӑхӑтлӑ куҫарса паракан районсем те пур. Улатӑрпа Патӑрьел, Йӗпреҫпе Куславкка, Комсомольскипе Ҫӗмӗрле тата Елчӗкпе Тӑвай районӗсенче парӑм пачах та ҫук е сахал.